Pozdrav ljudi, evo nas u novom klipu na našem kanalu. Dugo nas nije bilo, pa danas radimo jedan klip. Pokušaj da se ne nasmiješ, to je try not to laugh challenge. Pa ajde da vidimo da se nasmijati. Kurve malo. Kurac. Majko. Dobro, ne pika se ovo. Joj, nemoj. Iskreno žao mi je skutera. Vidi malo. Seronje. Vidi debelog. Kako se samo sjeba. Vidi ovoga manja. Koji kurac. Šta je ovo koji? Šta je ovo? Vidi guzice. Vidi ovog malog debelog. Kad nekoga pogodi. Znao sam. Koji kurac. Sad će pući. Već sam propao, ali nema veze. Vidi ovoga bogalja materi. O! Šta je ovi događale? Nešto je puklo, ali pitanje šta? Imam ja frizbi ovakav. Sad kad neko spiči u glavu, šta rekao? Glupane. I otišla mu ja. Šta gdje ti voziš? Jedna ne bio. Koji kurac, pa ovo nije smiješno, brate, otinu mu glavu. A vidi, debeli ljudi, majko mila. A neka si odleti u pičku matru. Vidi malog. Vidi ovi kretuni, drkadi. Vidi ovog malog iza njih. Ne treba ti ništa kupova, jebim ti glupavu mat. Ovako ja te snima sad. Kako si glupa? Kurac, ja bih trebao mali kurac. Mali kurac. Brate, koji lik dao.
Kur, vidi mačke. Obožavam mačke. Keru. We have a stalker kitty. It's gonna fall to you. That shows us not. Vidi ovog debelog mačka. Kreten. Bože, korak. Alright, go for it. Oh! Majko mila. Idiote. Tava radi. Joj, sad kad sad režio Nikoš i sve. Ja si se sjebuo, sad ostalo ti to visi gore. Tava. Ne, nije. A nije dobro je. Koliko si opičen? Three, two, one. Oh my god! You know it's still there? You know it's still there? A frog. Kako crna ona žaba štalina bi. Mr. Frog. Mr. Frog. Oh my god! Stupid bitch. Ovo stvarno ne bježi. I ovo neko naziva najbolja. Pokušaj da se ne smiješ najbolji challenge ovo. Najbolji ovo video, najbolji, jel? Ne bježi. Da sam bolji 100 puta, bolje da se uključio mačke i pse. A, glupan. Kako mi ja svijedušim. Radi, aj probaj. Nabij ga u šupak i uključi. Oh my god. Whoa! Kreteni. Kretenčni. Vidi jedna malog udara. Up there like a free bird, like a free bird. Like a free bird, like a... Sigam. Sigam poruka. Vidi debele kurve. Kurva debele. Andres, you suck. Petarda bu. I got that on tape. This is his longest streak, standing up. The backrest. Sranje. Oj, kurac. Jo, fuj, bjež. Eto ti kurac. Don't shine it in your face. Daddy's gonna take it away. Vidi. You see in the dark. Majko moja. Evo sad kad ugineš tu, gotovo ti je. Sad sam ja rekao.
ljudi pokušavaju. Što? Ono idu u pičku materinu. Fuk. Vidimo se u sljedećem klipu, nadam se da niste uživali, čao.